Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar gartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw'i hadeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig ar hanesydd adeiladau Bethan Scorey yn ymuno â fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. Yn y raglen yma, mae Cartrefi Cymru'n camu mewn i'r 20fed ganrif ac i'r cyfnod Edwardaidd. A dyma chi enghraifft berffaith o blasti Edwardaidd, a gafodd ei adeiladu ar gyfer Archibald Christie a'i deulu. Mi roedd yn ffigwr blaenllaw ym myd ffasiwn dynion y cyfnod, ac yn arbenigo mewn gwneud hetiau o'r ansawdd gorau. Fe oedd Julian MacDonald ei ddydd, ac mae'n amlwg fod gwerthu fedoras ffasiynol wedi talu ffordd i adeiladu'r cartref ffasiynol yma. Neuadd Llangoed, ger Llanfair y Muallt. Dweud rhywbeth wrthyn ni am y cyfnod Edwardaidd felly, Beth? Wel, cyfnod byr iawn, ond mae'n cael ei gofio fel cyfnod hwyliog iawn, efo llawer o partïon. Oedd na mwy o millionaires nag erioed o'r blaen, ac amgylchynodd y brenin ei hunain nid yn unig efo teuluoedd bonheddig, ond hefyd efo'r bobl newydd cyfoethog yma. Yeah. Ac wrth gwrs, oedd rhain yn adeiladu plastau cawraidd, ond nid o reidrwydd yr ystad wledig efo llawer o tir oedden nhw'n chwilio am, ond rhywle ffansi i ddianc rhag Llundain ar y penwythnosau. Yeah. Ac wrth gwrs efo dyfodiad y ceir modur, oedd hynny'n digon hawdd. Waw, lot o sport e. A fe'r adwaith, rili, dywyllwch y cyfnod Victorianedd. Ie, na ni. Wel, beth am neuadd Llangoed fynd yn awta? Mae'n westi fynd yn wrth gwrs, ond fel tŷ adeiladwyd e, ynddo fe? Ie, dyna ni. Gan Clough Williams-Ellis, sef un o'r pensyni fwyaf adnabyddus Cymraeg, sy'n fwy enwog am adeiladu Portmeirion, wrth gwrs. Felly, parodd gyrfa hir Clough dros 75 mlynedd, ond hwn oedd ei comisiwn mawr cyntaf. Felly, be nath i'r tŷ? I ni'n gyfarwydd ag e newid tai, ond oedd na rhywbeth yma i'w newid? Oedd na tŷ Jacobeaidd yma yn wreiddiol, felly enw hwn oedd Castell Llangoed, adeiladwyd gan y teulu Williams o hen Gwarnyfed. Be sy'n ddifyr yma, yn lle dymchel y tŷ yna yn gyfan gwbl fel bydde adeiladwyd wedi wneud mewn cyfnodau cynt, penderfynodd Clough Williams-Ellis a Archibald Christie i gadw'r tŷ Jacobeaidd. Felly, yr ochr hwn, da ni'n gweld ar y dde, mae'r porch greiddiol yn bodoli, mae'r dyddiau dros y drws a arfbais y teulu Williams. Wel, gan ni symud i'r darn Edwardaidd ebyn hyn, felly? Ie, felly dyn ni'n gweld cyfuniad o steiliau gwahanol yma. Felly mae rhan helaeth y tŷ yn y steil arts and crafts. Ac roedd y steil yma roedd nhw'n edmygu hen dau tuduredd mawr oedd wedi adeiladu efo deunyddiau lleol gan grefftwyr lleol. Fe gen yr adeilad yma naws yma efo'r simneu mawr, y ffenestri, mullion and transom, a'r ffenestri dôm y bach yn y to hefyd. Maen nhw gyd yn ychwanegu at yr arts and crafts i beth yn dweud. Ie. Ond lle mae'r llall, lle mae'r steil arall wedyn yn ffitio mewn? Wedyn, wrth y porch na ni'n gweld y steil arall, felly y steil bow art. Felly steil glasurol a darddodd yn Ffrainc wedi seilio ar adeiladau dynesig, Rhufeinig a Groegaidd. Mae gen y porch dyddiau cwblhau y tŷ 1914 mewn rhyfolion Rhufeinig. Mae'r cyfuniad yno o steiliau gwahanol. Mae hwnna'n nodweddiadol o'r cyfnod Edwardaidd ac o yrfa Clough hefyd. Ie, a mae'n rhoi neud synwyr mewn gwirionedd pan ni'n ti'n ystyried beth nath y gyflawni ymhellach mlaen yn ei yrfa. Mae yna gysylltiad arall rhwng y tŷ crand yma a'r byd ffasiwn. Yn 1987, cafodd ei brynu gan Sir Bernard Ashley, gweddw yr enwog Laura Ashley. Fe oedd y cyntaf i drawsnewid y cartref yma yn westi, gan defnyddio Laura Ashley a'i gwmni newydd Elan Bach. A thrwy hynny roi delwedd unigryw i'r holl le. Erbyn hyn, mae'r gwesty yn wylo perchnogion newydd. Wel, yn un ar ardal gyhoeddus nawr, fi'n credu mae dyma
y lolfa fwyaf wedi gweld yn y mywyd? Mae yna ddwy ystafell fyw yma, ar dros yma'r lle rhyngddyn nhw. Ac os feddylwn ni nôl at y cyfnod Fictoraidd pan oedd yna ystafelloedd penodol at bwrpasau penodol, a rhain ewrowaidd a rhain benywaidd, wel, yr cyfnod Edwardiaid lot yn fwy hamddenol. Felly, mewn ystafell fel hyn, lolfa mawr, fysa pawb yn dod at ei gilydd, dynion a menywod, i chwarae cardiau, darllen y papur newydd, chwarae piano. Ac oedd hwn yn cyfnod moethus tu hwnt ar y cyfan, a dyn ni'n dechrau gweld teclinau domestig fel peiriannau golchi, hoovers, mwy o tai bach ym mhob tŷ hefyd. Felly lefelau cysur yn codi yn gyffredinol. O beth am y lle tân yma te, achos i ni eto mynd nôl i gyfnod, wel, tuduraidd mewn gwirionedd, yn dyn ni gyda llefydd tân mor fawr yna? Ie, gyda siap yr arch, mae'n teimlo'n tudurydd iawn. Ond wrth gwrs mae gennym ni yr arfbais y teulu Christi uwchben. Ond eto mae yna naws glasurol oherwydd yr cerfluniau yma. Ie. Wedyn ar y nefnfod, dyn ni'n gweld mwy o bethau glasurol, ac yn y stafell fwyta drws nesaf, mae yna pilastrau a freezers glasurol hefyd, felly y cymysgedd yma fel y tu allan. Ie, a mwyn y thebyg, rhywbeth o y bwysigrwydd a'r gymdeithasu, ynddo fe? Ie, am gwahodd gwesteion o Lundain i'r cefn gwlad yng Nghymru ar y penwythnosau. Ie, perffaith, ynddo fe? Gryf i rai fi gael un. Ond mae'r grisiau ma'n hynod o gyhyrog, ynddo fe? Ie, mae'n gofod o didog, a siwr o fod rhan fwy o crand y tŷ, a'r grisiau fwy o crand ddyluniodd clyff erioed. Mae hwn yn teimlo fel nad yw'n perthyn i'r tŷ, mewn gwirionedd, ynddo fe? Ie, wel, cofio meddwl nôl at y porch, hwn ydy'r steil Beau Arts unwaith eto, felly yr steil Ffrenig yna. Dyn ni'n gweld nodweddion, fyswn ni fel arfer yn gweld mewn carreg, fatha yr colofnau, pilastrau, a'r fases, hyd yn oed y powlenni ffrwythau fan hyn. Maen nhw o dderw. A mae'r addurn deilog yma, mob man i fynd o bob talcen o'r renderw yma. Ie, mae'n hwn yn gweddi'n berffaith efo'r peintiadau sydd yn y wal tu ôl i ni. Yeah. Felly mae'n debyg cafodd y mirluniau mae beintio gan artist Rex Whistler o Loegr. Ac oedd e'n gyfrifol am peintiadau theatrig iawn, ac yn ogystal mirluniau mawr, enghraifft y mirlun 17 medr o hyd sydd yn Mhlasnewydd yn Ynys Môn. Ie, a grisiau a hwn fan hyn, mae bron o bod fel rhywbeth o digwydir ar ben ei hunan, yn dwi? Ydy, a'r ffaith bod e aml lawr hefyd yn codi'r trwy'r tŷ, mae'n greu. Ydy, mae'n drawiadol tu hwnt. A'r gromen na uwch yn penna ni hefyd. Waw. Mae rhaid mae hon yw un o'r ystafelloedd gwely mwyaf sbrachus yn yr adeilad. Ie, dyma un o'r ystafelloedd wely niferus yn y tŷ. Dyn ni wedi dod i'r un yma oherwydd y clash yma o steils sydd i weld yma unwaith eto. Felly ar un llaw mae dyn ni'r ffenestr hyfryd Venetian glasurol yma. Ac ar y llaw arall mae dyn ni'r lle tân bach steil arts and crafts. Ie. Beth sy'n neis am y tŷ yma ydy, mae mor mawreddog, ond wrth ni'n edrych yn fwy agos. Chi'n dechrau gweld pethau neis wedi creu a llaw, enghraifft fentia bach o lechen, a dolenni ffenestri haearn. Ie, mae yna fanylder yn dos e wastod mewn yngweithiau clyff. Felly, erbyn diwedd yr yfel byd cyntaf, beth ddigwyddodd i dau fel hyn? Wel, y cyfnod Edwardiaeth oedd
cyfnod eiraidd o plasti mewn sawl ffordd, ond hefyd swan song o plasti. Achos yn ystod yr rhyfel byd cyntaf, yn amlwg doedd pobl ddim yn adeiladu tai fel hyn. A wedi'r rhyfel efo cynnydd sosialaeth, cafodd y bonedd ei drethu llawer hefyd. Felly doedd pobl ddim yn gallu edrych ar ôl heb sôn am adeiladu plastai o'r maint hwn. Fel sawl adeilad mawr fel hyn, oedd rhaid ffindio pwrpas arall. Felly, trasnwyd i'r trai yn ysgolion, a threu i'r ddirydolaeth genedlaethol ac agor yr cyhoedd am y tro cyntaf, a drodd rhai yn gwestai. Reit. Beth ddigwyddodd i Llangoed? Felly neuadd Llangoed oedd un o'r plastai olaf, os nad y plasti olaf mawr yng Nghymru. I ni wedi gadael campwaith Edwardaidd Clough ym Mhlas Llangoed a wedi dod i ganol tre Aberystwyth i'r tŷ hwn, sef Betws. Tŷ o'r un cyfnod, ond amrywiaeth eto o steiliau sy'n gyd yn cyduno i greu y steil Edwardaidd. Mae dyn ni ryw damed o ffram bren diduraidd fan hyn y pigynau yn y top. Mae dyn ni fframyn sioraidd fan hyn yn y veranda. Mae gyda ni spindles, Jacobean, ac os edrychwn ni ar y drws ffrynt fyna, i ni'n gallu gweld to hanner cylch iddo fe. Ac yr un manylder unwaith eto, a carreg fain a wedi naddu'n berffaith i ddwy'n sylw at y drws. Wedyn mae dyn ni falcony sy'n ymestyn rhwng bogel y tŷ fyna. Does dim posib yn iddo fe. Does dim drws yn iddo fe. Felly mae i gyd am ti'r stail. Mae dyn ni veranda rwyd y cornel fyna sy'n gwynebu talcen tŷ drws nesaf. Wel, o'n i bai bod gyda chi ddiddordeb mewn brics coch, bydde ddim pwynt i chi ista yna. Ond mae e'n di o chwaith a chanildeb yn dywe, ac mae e'n urddasol yn y safle yma gyda'r coed bendigedig o'i gwmpas. Mewn â ni i'r cyntedd bach tywyll yn fan hyn. Mae e'n dywyll, oherwydd bod y paneli gyd yn dywyll, a'r pren yn dywyll. A mae rhaid cael y tywyllwch yma fan hyn mwyn gweld y goleuni oddi mewn. A mae yna ffenestri lliw hyfryd fan hyn. Llwch chi weld nhw fan hyn yn y drws hefyd. Ond mae'r patrymau wedi newid yn y cyfnod Edwardaidd. Ac wedyn mae'r golau oddi mewn yn galluogi chi i werthfawrogi nhw, ynddo fe. Ar y llawr wedyn, mae dyn ni waddol arall o'r cyfnod Victorianedd yn y tiles yma. Ond mae'r patrymau erbyn hyn yn fwy. Yn dod â gola mewn i'r cyntedd mawr yma, mae yna ffenest anferth fyna uwch fyna grisiau eto gyda'r patrymau blodeuog hyfryd yna. Ac hwnna sydd yn goleuo'r ardal yna yn llwyr. Mae fel sy'ch chi'n dod mewn o'r tywyllwch mewn i'r goleuni. Ond draw fan hyn, i'r chwith i ni mynd nesaf mewn i'r lolfa. Wel, dyma ni yn y lolfa, a nenfwd uchel, lliw bendigedig ar y wal, dedwr eil, a'r holl grimins rownd y top. Yna gyd yn cyd-fynd gyda'r cyfnod Edwardaidd. Tan bendigedig, marmor fan hyn, tiles gwyrdd, dwliau'r tiles gwyrdd. Mae popeth yn y stafell yma yn hyfryd. Ond edrychwch mewn difri calon mewn i'r cornel yma. Achos dyma yw gogoniad y stafell yma. A rhywbeth mor hynod o fodern, allwch chi'n credu bod yn perthyn i'r cyfnod mewn gwirionedd. Yr bei sgwar yna sydd yn tyfu fel braich allan o gornel y tŷ. Yn hwnna'n fendigedig, hynod o fodern ac yn anerferol iawn. A dyma chi enghraifft o'r stail yna o'n i'n sôn amdano fe'n gynharach. I ni mewn tŷ trefol fan hyn yng nghanol Aberystwyth. Edrychwch ar maint y grisiau yma fan hyn. Mae nhw fel grisiau mewn plasti, ydyn nhw. A maint y gwagle yma i gyd, neilltuo'r holl le yma ar gyfer dim ond grisiau a landing, ydw e. A wedyn golau hyfryd yn dod trwy'r ffenest fawr yna fyna yn y cefn. A'r patrwm blodeuog yna unwaith eto. Yn 5 stafell wely fan hyn, mae pob un o'r drysau yma'n unffurf, ydw e. Mae'n rhoi patrwm ac y syniad i chi o bwysigrwydd lle a pobl oedd yn byw yma. Draw yn y cornel wedyn, mae yna brif stafell wely. Ac yn diwy'n stafell arbedig. Mae'n anferth, diwy, mewn gwirionedd.
A mae'r ffordd mae'r corneli fyna wedi clipo mwyn creu cromen o'r nenfod. Yn hyfryd. A dyn ni bach o strwythyr y to yn dod mewn i fyna. Ond beth sydd yn fendigedig am y stafell yma yw'r ffenes hyfryd yna. Y beina sy'n ymwthio allan o'r wal. Chi'n arnofio uwch ben yr ardd. A mae'n ddigon o le eistedd yna, neu gorwedd hyd yn oed, ac edrych ar y patryma'r cysgodion yn yr ardd a'r coed ac ati. Mae'n hyfryd. Hyd yn hyn, i ni wedi gweld 2 dŷ hyfryd o'r cyfnod Edwardaidd. Ac fod y tŷ nesaf ni'n ymweld ag yn wahanol iawn, mae a llawn mor fendigedig. I Lanfair Fechan awni nesaf i gasgliad o 2 o'r enw The Close, ac i weld tŷ unigryw yn y stael celf a chrefft. Stael mwy gwerinol yr olwg, a gafodd ei gynllunio gan y pensaer ymryddawn Herbert Lucknorth. Mae bwthyn Tyn y Coed yn gartrefi Hayley Morris erbyn hyn, ac mae'n llawn nodweddion diddorol a chlyfar. Falle, wrth bod chi'n edrych ar blaen y tŷ fan hyn yn Tyn y Coed, byddwch chi'n gweld elfennau falle sydd yn gyfarwydd i chi, ond falle ddim wedi sylwi yn nhw o'r blaen. Achos mae e'n eitha tebyg i bythynod Cymreig, mewn gwirionedd, mae'r porch fan hyn yn edrych braidd yn eglwysig. Be mae'r pensaer yn gwneud yw amlygu yr elfennau yna. Chi falle wedi cofio o ryw fwthyn arall. A neu nhw'n fwy. Felly mae'r to fan hyn, er enghraifft, ar y porch yn dod lawr bron o bod i'r llawr. Wedyn mae piger talcenni yn uwch, a mae goledd y to yn fwy serth. A wedyn, be mae wedi penderfynu'n gwneud gyda pob un o'r tai yma yw gorchuddio'r cyfan mewn ryffcast gwyn, sydd yn gwneud nhw yn unigol ac yn unigryw. Mae'r term celf a chrefft yn disgrifio tai sy'n defnyddio gofod mewn ffordd effeithiol ac yn cynnwys deunyddiau naturiol ac amrwd. Mae'r edrychiad yn un gwerinol gyda stafelloedd agored a ffenestri mawr sy'n gadael digon o olau mewn, fel y gwelwn ni yma yn Tyn y Coed. Bing bong! Aled yn galw. Mewn â ni trwy drws ffrynt, sydd hefyd yn wreiddiol gyda llaw, a siap eglwysig hyfryd iddo fe, siap gothic, a mae'r patrwm ysgolion yma fan hyn, mae hwnna'n wreiddiol i'r drws, hyfryd iawn. Ond i ni mewn yn y cyntedd, a mae'n gyntedd, ac eto, dyw e ddim. Mae'n gallu bod yn gyntedd os ych chi moyn fod yn gyntedd, ac ar adegau eraill pan mae angen mwy o le, mi allwn ni agor y drws hyn fan hyn. Ni yn edrych i gaia. Ta-da! Hwna. A chai hwn. Hwna. A dyma ni. Cyntedd. A stafell wedi ynysu oddi mewn. A wedyn os agorau fe eto. Ar y degau eraill, wrth gwrs, fydd angen mwy o le yno chi. Dyna gyd sydd eich i wneud yw agor y drysau. Felly mae cynllun y tîm yn gallu newid yn llwyr o fod yn 2 stafell, neu jyst 1 stafell fawr, neu 2 stafell hyd yn oed. Ydy hwnna'n glyfar. Wedyn mewn yn y parlwr fan hyn ar yr ochr dde, mae yna le tân bendigedig gwreiddiol unwaith eto, tiles hyfryd. A mae'r silff ben tân wedi naddu yn fain, bron fel y milcillell. Mae'n bendigedig. Ond nid jyst y golau sy'n dod i mewn i'r stafell sy'n bwysig fan hyn, mae posib iste o dan y ffenest i ddarllen llyfr. Mae yna feinciau sy'n neud y gorau o'r golau sy'n dod i mewn, wrth gwrs. A wedyn i'r chwith i mi, mae yna stafell fendigedig arall, ac unwaith eto, stafell yn llawn golau, 2 ffenest a'r adwyon wedi agor. Silff wedyn sy'n mynd holl ffordd rownd i gynnal y platiau ar y wal bellan fan hyn. Ond fan hyn, mae'r pensaer wedi torri twll yn y silff mwyn i'r ddolen gael crogi drwyddo fe. A dyma fod sa'ch chi'n galw'r forwyn, wrth gwrs, jyst drwy dynnu'r gloch fan hyn. Ond yn y cornel wedyn, siwr byddwch chi'n dod â'r bwyd i'r ford. Oni bai bod y forwyn yn mynd ar ôl ffordd rownd, ydy fe? Wel, drwy'r hatch. Drwy'r hatch. Yn syth o'r gegin i'r ford. Hyfryd iawn. Yr un Herbert Lucknorth yn meddwl am bopeth ar y teg dda.
Wel, Hayley, ges i dy godi fan hyn yn Llafur Fechan. Do. Oedd ti'n ymwybodol o'r tai yma pan wyt ti'n byw yma? Wel, o hyd i clywed mam yn sôn amdanyn nhw. Pan o'n i'n babi yn pram, oedd mam yn dod am dro rownd y stad. A ddi o hyd yn deud, sy'n hoffi byw yn un o'r tai yn diwrnod. Di ddim, blaw mae'n mor falch bod dwi yma wan a bod hi'n dod yma bob dydd i cwrdd â ni. A be oedd ti'n licio amdano nhw? Wel, bod o ar ben ei hun, bod da ni dal yn y pentra blaw tu nôl i'r pentra bod i'n ddistaw yma. Sut oedd y to bod o'n tu wyn, yr ffenestri, yr ardd, lle i parcio. Just yr hollol look o'r tŷ. Ie. Mae'n edrych fysa wedi bod mewn rioed ydy? Yndi, yndi. O'n i'n sôn yn gynharach am y drysau yma. Ia. A ffordd maen nhw'n gwahan i'r stafell. Ia, maen nhw'n unique, tydyn. Ydyn, maen nhw. Maen nhw. Ych chi'n defnyddio'r hynny? Yndan, da ni yn. So, yn rha fel da ni wan, da ni'n ogor nhw gyd allan i gael un ystafell mawr, gola. A wedyn yn geia, da ni'n cael nhw lawr a symud i mewn i ystafell yma efo'r woodburner a'r soffa i fod yn mwy cozy. O, chi'n symud y soffa mewn i fyny? Yndan. Moving houses, yndan. So, da ni gael tŷ newydd mewn ffordd. Wel, ie. Am y geia. Mae pawb di mopio lan y fydrys yma. Beth yw'ch hoff stafell chi, Hayley? Lawr fama, dwi'n meddwl. Lawr fama. Yn y cegin hefyd. Yeah. Yn y cegin hefyd, blaw. Lawr fama pan mae fel un yn yr ha, drws ffrynt diogor. Clywed yr adar bach a'r hael yn dod i mewn. Ie, mae'n di-cartrefol, dwi'n meddwl. O, yndi, mae o. Mae pawb yn deud rhywun peth. Mae o. Mae'n sort of hygio chdi. Mae'n caru chdi. Da ni'n caru yr tŷ a mae'r tŷ yn caru ni. So da ni'n teimlo'n ofnadwy o lwcus. Os oes na brif liw i'r tîm yma, wy'n credu mae gwyn yw e. Mae yna liwiau acen yma, ond dim ond liwiau acen i nhw. Gallen nhw ddim bod yn llawer mwy dwys na hynny, wy'n credu, achos bod y gwyn yn bwysig iawn. Nid yn unig i'r tŷ, ond yn credu bod yn bwysig i'r gola hefyd. Os edrychwn ni'r corneli wedyn yn y stafell yma, fe welwn ni'r strwythyr yn dod i mewn eto. Ond mae e'n fwy na fel hap a damwain i'n gynnal y to. Mae e'n addurn yn diwe. Maen nhw'n hyfryd fel 2 gornet yn y cornel fyna. Hyfryd. A wedyn, rownd y cornel, i'r cornel na a rownd yr ochr arall, mae'r cypyrddau gwreiddiol yn dal i fod yma ers i'r tŷ gael ei godi. Ond un manylun licen ni dynnu'ch sylw chi eto fe yw yr bachau oedd yn cynnal polion y curtains draw yna. Wedi bod yma ers codwyd y tŷ, cyfiwch, a'r blodyn perffaith sydd ar ddiwedd pob bachyn. Yn diwedd yna hyfryd, bod wedi mynd i'r fath fanylder i wneud rhywbeth mor fach. Am le hyfryd i orffen ein taith drwy'r cyfnod Edwardaidd. Mae'n gyfnod byr yn ein hanes pensaernïol, ond yn sicr wedi gadael ei farc.